Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na ma 'allamtana, rabbi 'allimna allazi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersama hadis yang disorot dalam khutbah Jumat yang lepas, setelah kita membicarakan hadis yang dikemukakan dalam 2 Jumat yang lalu. Sudah beberapa pertemuan. Sekarang hadis yang dihidangkan dalam khutbah Jumat yang lepas ini, hadis Imam Tirmizi mengatakan Rasulullah pernah bersama Abdullah bin Abbas, baginda menasihati bersabda kepada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ya ghulam, inni u'allimuka kalimatin ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidhu tujahak iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Nasihat baginda Rasulullah kepada belia remaja. Patutnya setiap kita dari awal sudah sering mendengar nasihat ini. Bekalan belia remaja dari awal usianya, dari peringkat awal usianya. Kata Rasulullah apa? Wahai anak muda, wahai anak belia, saya akan mengajarkan beberapa tip, beberapa nasihat. 1, ihfazillah yahfazka. Jagalah Allah, Allah akan menjagamu. 1 tuh. Ihfazillah yahfazka. Dulu sudah pernah disebut bahwa ada buku bertajuk Ihfazillah yahfazka itu ya. Jagalah Allah, Allah menjagamu, ada bukunya. Boleh tengok nanti di Google ya. Karangan Dr. Aid Al-Qarni hafizahullah. Ihfazillah yahfazka. Jagalah Allah, Allah akan menjagamu. 1. Yang kedua, ihfazillah tajidhu tujahak. Jagalah Allah, Allah bersamamu. Ini mau di-highlight di sini. Kita angkat satu cerita seorang saleh zaman dulu. Dulu sudah pernah juga diangkat cerita ini yang di bawah tajuk tidur pengantin. Cerita orang yang taat kepada Allah, alam kuburnya jadi taman surga. Tidur pengantin ini tidur dalam kubur ya, tidur di liang lahat. Ceritanya yang terkait di sini, Abdullah As-San'ani dengan gurunya Yazid bin Harun Al-Wasiti. Abdullah ini murid, Yazid ini guru. Setelah guru terbaring di liang lahat 4 malam ataupun 4 hari, si murid bermimpi berjumpa guru. Murid yang setia, murid yang menjaga hubungannya walaupun setelah guru tiada. Berjumpa dengan guru, si murid bertanya, kalau bahasa Arabnya ma fa'alallahu bik, apa cerita dari alam barzah? Itu terjemahan komunikatif. Kalau terjemahan literalnya, bagaimana Allah melayan tuan guru? Apa yang dilakukan Allah terhadap tuan guru? Saya mau dengan ceritanya apa? Kata tuan gurunya, Allah menerima semua amal baikku. Allah menghapuskan semua kejahatanku. Sesuai dengan hadis yang dibincang pagi kemarin ya. Orang itu ada kategori manusia yang hari kejahatannya dipadam oleh Allah, diganti dengan kebaikan. Terutama orang yang rajin berzikir, berhalaqah. Mudah-mudahan kita tergolong di dalamnya. Kata tuan guru,
semua kebaikanku diterima Allah, semua kejahatanku diabaikan Allah. Ini boleh dijadikan doa ini. Allahumma taqabbal minnal hasanat wa tajawaz anna sayyi'at. Boleh jadikan doa ini. Allahumma taqabbal minnal hasanat wa tajawaz anna sayyi'at. Ya Allah, terimalah semua amal baik kami, abaikanlah semua amal jahat kami. Boleh jadikan doa ya. Allahumma taqabbal minnal hasanat. Ya Allah, terimalah semua amal baik kami, wa tajawaz anna sayyi'at. Ubah sikit-sikit saja. Dan maafkanlah, abaikanlah semua kejahatan kami. Ini yang didapati oleh Tuan Guru Al-Wasiti. Lalu ditanya oleh muridnya lagi, wa ma kana ba'da zalik. Setelah itu apa ceritanya lagi? Setelah amal baik diterima, amal jahat diabaikan, dimaafkan, apalagi ceritanya selanjutnya? Kata si murid, kata Tuan Guru, wa hal yakunu ba'dal karim illal karam. Tuhan yang maha karim, yang maha pemurah, yang maha penyantun, yang maha baik, apalagi katanya? Ghafara li dzunubi wa adkhalani al jannah. Semua dosaku diampun dan aku dimasukkan ke dalam jannah. Saya berada dalam jannah, dalam tamal jannah katanya. Lalu ditanya lagi, apa amalan Tuan Guru yang melayakkan mencapai derajat yang hebat ini? Ini mau di-highlight nih. Ini yang mau di-highlight. Apa rahasianya? Bima nilta lazi nilta. Dengan amalan apa Tuan Guru meraih status yang hebat ini? Ini yang mau kita raih nih. Kata Tuan Guru Al-Wasiti, 1, bimajalisiz zikri. 2, wa qaulil haqq. Wa 3, wasidqi fil hadis. 4, wa tul qiyami fis salah. Yang kelima, wa sabri alal faqr. 5 faktor yang menjadikan Tuan Guru ini dihormati oleh Allah, dimulia oleh Allah, diampunkan dosanya, diterima amal baiknya, diabaikan amal kejahatannya. Ini yang mau diraih nih. 1, majelis ilmu dan majelis zikir. 1 tuh, Tuan Guru ini tidak pernah jemu menyampaikan tazkirah masa hidupnya. Itu dinilai oleh Allah. Majelis zikir juga. Kedua, tegas dalam kebenaran. Yang benar itu disampaikan, yang tak benar itu disampaikan juga supaya jadi sempadan. Seterusnya, benar dalam tutur kata. Yang keempat, sabar berqiyamul lail. Sabar berqiyamul lail. Yang terakhir, sabar hidup sederhana. Kenapa? Karena duit yang berlebih itulah yang melalaikan orang tua. Yang dibaca Imam dalam ayat kedua tadi, alhaakumut takatsur. Kamu tuh lalai karena harta, lalai karena anak, lalai karena cucu, anak menantu, lalai karena pangkat dan jawatan. Orang ini hidupnya sederhana saja, jadi dia tidak lalai, tidak sibuk. 5 faktor tadi ya. Majelis 1, majelis ilmu, majelis zikir. Jangan pernah malas duduk di majelis ilmu, majelis zikir. Alhamdulillah Masjid Salihin banyak di sini yang mengisi ya. Hari Jumat lain, hari Ahad lain, hari lain pun orang lain juga ya. Kalau ada yang kosong diisi oleh yang siap untuk membantu. Untung Masjid Salihin ini. Nanti jemaah Salihin akan ditanya, kamu sholat di Salihin? Iya. Ada tazkirah? Ada. Duduk. Jangan tergolong kepada bila ditanya nanti, kamu sholat di Salihin? Iya. Ada tazkirah? Ada. Duduk. Kadang duduk, kadang tidak. Majelis zikir, majelis tazkirah dan majelis zikir. Balik rumah nanti duduk dengan anak istri, berzikirlah seperti yang selalu disebut. 2, tegas dalam menegakkan kebenaran. Yang ketiga, benar dalam tutur kata. Yang kelima, sabar dalam sholat malam.
Yang keempat ya. Yang kelima, sabar hidup sederhana. Kemudian ditanya oleh si murid, mungkar wa nakir hak? Oh Tuan Guru, adakah mungkar nakir itu? Ditanya lagi. Jawabnya apa? Wallahi, ada wang katanya. Ada wang katanya. Alladzi la ilaha illahu. Demi Allah, wallahi alladzi la ilaha illahu. Demi Allah, ada katanya. Laqad aq'adani, mungkar nakir menyuruh saya duduk. Macam mana orang duduk dalam kubur itu kerja Allah, jangan fikirkan ya. Karena kuburnya sudah lapang. Macam mana orang duduk dalam kubur, yang duduk bukan jasadnya ya. Jasadnya terbaring. Yang berkomunikasi itu roh, bukan jasad. Tapi kata ulama, tidak mustahil juga kalau roh itu dikembalikan kepada jasadnya. Yang penting ini alam roh, alam gaib, tidak usah panjang sangat pertanyaannya. Yang jelasnya orang itu akan ditanya dalam kubur. Aq'adani, mungkar nakir menyuruh saya duduk. Wasa'alani, mungkar nakir menanya saya, marabbuk. Ini yang kita sebut selalu, orang itu karena paham Arab itu apa. Kalau dia tak paham, tidak boleh menjawab nanti di sana. Tidak boleh menjawab, walaupun dia hafal di dunia ini, lidahnya akan terkunci nanti di sana. Tengok ayat dalam surah Ibrahim. Tengok ayat dalam surah Ibrahim yang menjanjikan orang yang taat di dunia ini akan dapat menjawab dengan selesa dalam kubur. Tengok ayat dalam surah Ibrahim. Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Halaman 259 ayat 27. 27 boleh kita baca ayat ini. Ini boleh jadikan doa juga. Yuthabbitullah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah wa yudhillullahu adh-dhalimin wa yudhillullahu adh-dhalimin wa yaf'alullahu ma yasha'. Apa maksud ayat ini? Ayat ini maksudnya orang itu kalau dia istiqamah di dunia ini, dia boleh menjawab dalam kubur, boleh menjawab di padang mahsyar nanti. Kalau dia tidak istiqamah, dia tak boleh. Yusabbit, orang itu istiqamah, teguh pendiriannya. Maka ini boleh dijadikan doa ya. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Boleh diolah jadi doa. Allahumma, coba baca, Allahumma tsabbitna bil qawli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sikit saja tambahnya. Tambahnya apa? Allahumma tsabbitna. Itu aja tambahnya. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ya Allah, teguhkanlah pendirian kami. Betulkah jawaban kami nanti dalam kubur waktu ditanya? Kami mesti dapat menjawab dengan selesa karena kami di dunia merealisasikan apa yang kami yakini itu ya Allah. Subhanallah. Adakah mungkar nakir itu? Katanya ada. Mungkar nakir menyuruh saya duduk, kemudian bertanya, marabbuk wa madinuk wa man nabiyuk. Ditanya tentang Arab, ditanya tentang ad-din, ditanya tentang Nabi. 3. Lalu kata Tuan Guru, faja'altu anfudu lihyatil bayadha minat turab. Waktu itu saya sedang bersiap nak menjawabnya, janggutku sudah berlumuran tanah ataupun pasir dalam kubur. Saya bersihkan dulu janggutku, katanya, yang sudah berlumuran. Lalu ditanyanya mungkar nakir. Yang penanya ditanya oleh yang ditanya. Apa kata Tuan Guru Al-Wasiti? Mithli yus'al. Orang seperti saya ini perlu lagi kah ditanya? Katanya, saya Yazid bin Harun,
Saya 60 tahun berceramah di dunia, mengajar masyarakat, mengajar umat, menjinakkan hati mereka dengan masjid, menjinakkan hati mereka dengan Quran, menambahkan keyakinan mereka kepada Allah, kepada hari kemudian. Itulah kerja saya dulu di dunia. Saya Yazid bin Harun 60 tahun mengajar orang di dunia. Mau ditanya lagi saya merebuka, apa cerita lanjutnya? Cerita lanjutnya, salah satu di antara dua malaikat tadi, kan dua yang datang, Munkar Nakir ya, dicakap sama sahabatnya, sadaq katanya, benar ini katanya, ini Tuan Guru nih, kita menanya Tuan Guru, tapi kita hanya menjalankan arahan saja. Sadaq, benar ini katanya, betul lah itu. Huwa Yazid bin Harun. Inilah Yazid bin Harun yang ulama kenamaan, yang baru meninggal 4 hari. Lantas apa kata malaikat? Nam naumatal arus. Tidurlah sebagai tidur pengantin. Tidurlah dengan nyenyak. Fala rau'ata alaika ba'dal yaum. Kami tidak akan tanya lagi. Sorry lah. Itu kira-kira maksudnya. Tidurlah dengan tidur pengantin, artinya tahulah tidur pengantin ya. Semua orang sudah mengalami ya. Mungkin ada juga yang belum. Tidur itu indah. Tidur sekejap, bangun sekejap. Orang ini tidurnya tidur pengantin, bila bangun hari kiamat terus. Tidak lagi balik-balik tidurnya. Subhanallah. Jadi apa rahasianya tadi? Majlis tazkirah kita hidupkan, majlis zikir kita hidupkan di rumah, hidupkan juga di masjid, di surau. Kemudian cakap benar dan menegakkan kebenaran, dan sabar qiyamul lail. Sabar qiyamul lail, seterusnya sabar untuk bersalat. Ditambahkan di sini cerita lain dari buku Jagalah Allah Menjagamu yang kita katakan tadi, buku Dr. Al-Qarni. Cerita seorang ulama juga meninggal. Ada dalam buku Jagalah Allah Menjagamu. Cerita ulama meninggal dunia. Ada di antara jemaah yang memimpi online dengan Tuan Guru yang meninggal ini. Ditanyanya lah, bagaimana nasib Tuan di sisi Allah? Apa kabar di alam barzah sana? Kata Tuan Guru, ini orang yang berbeza ya, bukan yang tadi sudah habis ceritanya. Katanya Allah mengampunkan dosaku semuanya tanpa kecuali. Masalah yang berat dalam kubur itu dosa. Kalau antum tidur. Kalau antum meninggal bawa dosa itu berat. Berat. Itu maka kita disuruh datang ke masjid supaya dosa itu hanyut. Kita disuruh salat berjamaah supaya dosa itu hanyut. Kita disuruh duduk dalam majlis ilmu supaya dosa itu terdelete. Duduk di rumah waktu salat. Duduk di rumah waktu azan. Tidak ada join dengan majelis ilmu. Berat. Berat. Katanya apa? Allah mengampunkan dosaku semuanya tanpa kecuali. Lalu jemaah tadi bertanya, apa rahasianya dan apa nasihat Tuhan kepada kami yang masih hidup? Ini senang sekali. Perbanyak membaca Sayyidul Istighfar. Ayo kita baca sama-sama. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa ahdika mastata'at. A'udzu bika min syarri ma sana'at. Abu'u laka bi ni'matika 'alai wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Itu teksnya. Ini perlu dipelajari, bukan dibaca saja. Perlu dipelajari, dibaca, bacanya karena berisi. Kalau bacaan tidak berisi, Allah tidak dengar. Kalau lidah menyebut, hati kosong, tidak dilayan. Lidahnya lancar, tapi hatinya tak kemana-mana, tidak dilayan. Perlu dipelajari, karena dalam teks hadis itu dicakap orang yang baca dengan yakin, dicakap. Mungkin pertemuan berikut nanti kita akan mengulas Sayyidul Istighfar ya.
kita akan mengkaji Sayyidul Istighfar supaya kita faham. Bila kita mengamalkan, kita sudah tahu maksud tujuannya. Mudah-mudahan zikir kita selalu didengar Allah. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah lakum. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم تقبل منا الحسنات وتجاوز عنا السيئات. اللهم تقبل منا الحسنات وتجاوز عنا السيئات. اللهم تقبل منا الحسنات وتجاوز عنا السيئات. اللهم بدل سيئاتنا حسنات. اللهم بدل سيئاتنا حسنات إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم بدل سيئاتنا حسنات إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين والناس أجمعين. اللهم احفظنا من كل سوء. اللهم احفظنا من كل مكروه. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء والفحشاء والمنكر ما لا يكشف عنا غيرك. اللهم احفظنا في الحال والمآل. اللهم احفظنا في الحال والمآل. اللهم احفظنا في الحال والمآل يا عزيز يا متعال. اللهم احفظنا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم اكتب لنا كل الخير. اللهم هيئ لنا كل الخير ويسر لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولمن علمنا وعلمنا. اللهم اغفر وارحم المعلمين والمتعلمين والناس أجمعين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أحد من خلقك يا مجيب السائلين. يا عزيز يا عليم يا لطيف يا خبير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران. ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران. ولا تجعل قبرنا حفرة من حفر النيران. يا مجيب السائلين ويا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jazakumullah khaira. Barakallahu fikum. Inni uhibbukum fillah. Astaudiukumullah allazi la tadi'u indahu wada'i'uh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.